Hey, dude. Come towards me, dude. Don't just stand there, you're gonna get yourself killed. The girl with the purple. Have a pistol. I think you should take these for raincoat as no one will spot you if you're wearing the yellow raincoat. No, if you were at yellow raincoat, you'd be camouflaged. You'd blend in with all the chinamas. Oh, I like your green shoes. Give them to me. Stop running. Blue. All right, mate. Type in chat so we can see your name. Just stay put, be cool, keep your mouth shut. We keep your mouth shut. So roll on this. Good idea. Do-da-dee-doo-da-doo-da-doo.
It doesn't matter which comes, but it will never be. Back. Do you have any last words? Stand up. Want me to stand up? Yeah, stand up. We're experimenting here. Well, you're doing a bad job. You can't even hit me with a fire extinguisher. What I tell you, keep your mouth shut. Doesn't matter. Do you get the key for the handcuffs? Leave her alone. She has bad hands. Oh, bucked. Bucked. In the wall. Science boy, what you gonna do? What would do the professor do now? Yeah? Miss me. Hey, I'm free! Oh, that hurt, didn't it? No, it didn't. I'm not... Now I'm bleeding, finally. How many shots do you have to hit me? You're so bad! Oh my god, I can't believe it. Who's the one bleeding his feet? 4-1, it took you like 6 shots to kill me? Yeah. How bad are you? Just saying. Það er fleiri hana sko. Það er fleiri hana sko. Einn úti að bíja sko. Yeah, I hear you. Dying. I'm starving. Dying almost. Yeah, I'm also looking for food. I'm also starving. Hey guys. You have any food you can get? There's another player in the net, just that. Nope, we don't. Just leave. Hit that here, Jennifer. Just leave. Leave. Droppa, það er einhver að finna hann. So run away. I have banana. I have banana. Varum við eitthvað? Ég þekki, ég er ekki búið að checka á honum. Já, og með mat, sjöldi það rúfið. Það spyrir ég þetta. Drast hann, já skusti hann. Ég skaut hann. Ég er bara meika þetta, ég gat ekki beðið lengur maður. Hann kom nær okkur, hann ég er bara skaut. Skaustu hinn líka? Já. You son of my gun. Droppa 2 gaura. Ég er reynd að klára þennan. Já, þú klárar þennan, ég sá það þannig ég fór að skjóta hinnan fyrir neðan. Hann stóð kjur með hendur upp í lofti. Ok, Gunni. Þú veit að ekki eiga skoðið svona. Nei, já, 12 eftir. Leif mér að choppa hann bak við hann eitthvað, þú veist. Þú veit að eima hann. Oh my god. Ég var eisari. Það er annar gurinn að sjá, koti. Hva? Fór hann inn. Hvar? Fór inn í þetta helgist hús hann. Koti. Bakka hann, ég ætla að drepa. Er hún að drepa hann? Já, ég ætla að drepa hann. Er það komið killingsprý bara? Já, ég er killingsprý bara, koti. Herðu, nú ætla ég að fá mér sígó. Viltu það á byssunum mína eða? Nei, þetta er ekki bara með það. Kynns svo. Heyrðu. Það er að skjóta okkur. Það er að skjóta okkur, það kom reykur í okkur. Farðu þig frá maður! Veit.
Hvað þú veist þetta? Fyrir mér sko. Ertu að grínast? Það eru snæpa og hljóðu. Hvað er að gera? Hvað er að gera? Hvað er að gera? Bara standa upp og hljópa. Hljótu, hljótu. Gera þess að fokki bara ekki, gæði. I have some for you. Gera fokki bara ekki. Ég gera það. Vídeó, með þetta vídeó að þér. Gera það. Hann með heldur og skambi sig, ég veit það bara. Þetta er kona. Já. Á ekki hann fokkjum ekki? Nei, ekki hann, jú, gera það. Nei, ekki hann, ekki hann. Þú veist það, þú veist það, þú veist það. Oh, fuck. Hljóstu byrstu það? Ég veit ekki, hún miðað byssun á mig, sko. Og þú gafst fokkjumarki? Hún gerði hún leið og ég búið að fokkjumarki. Hún miðað byssun á mig. Segði afskýring, afskýring með hann. Nei maður, kannski tók ekki eftir því. Hva? Skur, why are you aiming á mig? Ég, hvað hafði ég að gera? Treft hann? Nei, veist. Hún er að fara í burtu núna? Ok, hún lokaði minni. Hún er að fara í burtu. Það er að skjóta á hana. Þeir eru bara að kampa hérna. Thank you, come again! Það er ykkur hérna. Why are you running? Ég fann byssu og skoti hérna. Dude, I'm gonna follow you. Wait for me, man. I'm just stuck in this fucking wall right here. This game's bugged. I'm stuck in the wall. What? I'm stuck in the wall. Man, why are you running so fast? What? Það er gauður að hlaupa þér að finni. Og hleypur ógeðslega hra. Geturðu koma út mér eða? Þetta... Fuck sko. Ég var að loka út. Ég var fastur inn vegg og það þrír gauður þarna og einn var að deyja. Og ég stóð þarna fastur inn vegg. Horfður á það? Já. Hann var í hjálpa á minni, já þú voru í tvöfald af og þá kemstu í gegnum vegginn aftur. Ég er nýbúinn að taka byssu af þeim þarna. Já, dude, wait for me. Að ég fara með sörun aftur? Já, hvað þeim sörun, það er nóg að gera þetta. Hvað ég gera, að ég er að fara til þeirra? Eða ég er bara... Ég er að fara að bryggja núna. Segðu, dreftu það bara. Drepa því, ég er með einu að fucking magnum byssu, þeir eru með þrýræta með allir með tætara. Já, miða hausinn á þeim. Miða hausinn á þeim. Vert það sneaky. Ég ætla bara, veist, gera það sem best sem ég get gert, það er bara... Geða þeim fucking bergi, við láðum vel elta þeim. Veistu hvist það var að beita þeim og... Beita þeim, ég er magnum byssu og hvað er hann úr skot? Nei, hún er með svo ónýtt. Loka hörinni. Ég hafa með skóa eitthvað djúfið. Þeir eru komin eitthvað bæ. Þeir eru að drita vegginn sko. Fokk sko, eða bara, víst, ég er... Herri, ég komin í bæinn. Herri, gauðinu stakk. Hvað á ég að gera? Það eru gauðir í öllu húsinu, hvernig ég kemst ekki út. Hérði, leið mér að komast hérna. Ég samt ekki með neitt. Fyrir vita að mér. Hvernig ertu? Það er takk til mig. Hææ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 æ
You are such a chance. Wow, Connor, wow, really? Stone. By Gil Stain. No. That's proper butchery, that is. Look at him.